Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji beserta syukur mari sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, selawat bernadakan salam mari sama-sama kita panjatkan keharibaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjut jih kata penghormatan ulôn tuan kepada petinggi gampông, yaitu Bapak Tuha Peuet, nyoe leubeh lôn peumulia malam nyoe. Selanjut jih Bapak Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Pak Hasanuddin selaku Babinsa, yang paling lôn banggakan yaitu seluruh unsur pemuda Desa Keumuhing Pruet nibak malam nyoe. Jadi malam nyoe lôn ka neunakodai saboh kapai. Ha. Jadi malam nyoe lôn berbicara tentang kapai nyang akan lôn nakodai lé lôn. Peu kheueh peureulèe tenggelam, peu kheueh peureulèe beumeuateueh, berlayar sabe-sabe, nyoe butuh dukungan. Jadi andai kata watèe geuboh neuplueng, nyoe mungkin-mungkin tenggelam kapal nyoe. Tapi beutôi, geuboh sinyoe han, geuboh sijih han. Alian ureueng nyang tapiléh malam nyoe beuna beukeureuja. Beuna beukeureuja, tanyoe na reuncana mungkin akan ke depan akan taikuti perlombaan tingkat kabupaten, Karang Taruna kabupaten akan takalahkan lé geutanyoe. Betul, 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 betul. Nyoe seumangat juang. Mantap, mantap, mantap. Jadi, sampai hana leubeh dukungan dan kepada tokoh-tokoh Krueng Simpo lôn lakèe ni kira-kira kamoe karab nom nyoe beuneusambot laju. Ha, dan itu neupreh dang nom bah kugileue di kata nyan deh. Malam nyoe transparan, terbuka, independen dan segala macam. Ya, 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 ya. Lôn peugah, enteuk pat na kejanggalan-kejanggalan kamoe dalam kepengurusan, bèk neupreh silap. Ilôn han lôn tem, ilôn lôn peugah aju nyoe, walaupun lôn ka siap, akan tetapi ilôn punya batas-batas. Nyoe lôn pribadi lôn peugah. Ateueh nan neungieng lôn ka silap, neutegur lôn harab lôn, neutegur lôn bak Pak Geuchik jeuet. Alian na ureueng spesial nyang neutegur lôn. Lôn lakèe bak Bang Ramli selaku penasehat pribadi kamoe tu. Ya. Jadi bèk yo-yo nyoe usulan melalui Bapak Ramli Hussein, mantan Menpora, nyang jabatan beureugon. Ha, jadi bèk yo-yo nyoe. Jadi tanyoe pemuda bèk kon tapeugah nyoe jih, semoga ke depan beubersatu seiring sejalan tamè Karang Taruna nyoe beutrok u provinsi. Meunyoe ék, meunyoe han ék dalam perlombaan, kalah meunang nyang biasa. Jadi malam nyoe tapiléh, nyang ka lheueh geupiléh bunoe lôn tuan sendiri, Romizal, nyoe bendahara bèk na enteuk dalam genggaman otak bendahara lôn ureueng mat péng. Inoe butuh kerja sama. Ilôn han lôn tem, lôn bendahara, lôn mat péng mantong hana kontribusi kerja sama, ilôn han lôn tem. Betul, betul. Karena kon bendahara, takeubah péng mak bak bank. Takeubah di bak bank peureulèe teh, tinggai takoordinasi mantong, meuteumé kerja pasal. Peureulèe kontribusi kon ya, tak ulôn mak péng. Irok keu ketua, ilôn sekretaris, bèk meunan, beusaban-saban. Nah, keunan harapan lôn, banmandum meunyoe na keusalahan lôn bèk neupreh. Neupeuingat lôn, lôn hana lôn jak sikula bideueng peumerintahan. Ilôn nyang na lôn keucam pendidikan hanya sebatas STM, keumampuan lôn bideueng apui. Nyan lam ié jeuet lôn sambông, nyan bideueng apui. Tapi nyoe bideueng peumerintahan nyoe ilôn nyoe barô neupeu-éh, hana lôn tu'oh tapa lôn beulalu. Mantong buta that-that. Jadi bèk enteuk. Alah nyoe bak tapreh silap deh. Ya, bèk meunan. Asai ka silap, neusipak aju, hai ka silap nyoe. Nyan nyoe masalah peuteupat enteuk keuneuraan nyan bèk nak preh dua-dua thôn, sithôn SMS dulu, hai pajan ka peugöt. Nyan, Pak Beuraya ureueng Bapak Ramli Hussein, mantan Menpora jabatan, tegur ju nyang bèk yo-yo ni. Jadi, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.